那接下来要介绍的是悠悠 Books 出版社的 I Hear 系列音乐音效书。那这一系列音效书跟我们有介绍的这些作曲家系列的一样，古典音乐系列一样，也是非常耐操的音效书。那我说的耐操呢，并不是说保证不会坏，因为音效书其实根据我的经验，它其实就是一个比较耗损率会比较高，比较容易有晶片故障这类的问题发生。那耐操就是小朋友他就算怎么翻页，这个音乐书是不容易被折损的。那除非他真的很暴力，那就没办法，那就只能够先玩补书了。那我们一本本来看。I Hear Little Farm Animals， 那这一本是农场的动物。这系列音效书呢，它每一个跨页其实只有一个音效。那这一页是 cow， 那可是同时呢，它也介绍了很多其他不同的动物，这图片上面的动物它都会有，可以同时跟小朋友一起认，像 stable、rooster、goat、snail、apple tree、milk churn， 对，它其实不止动物，也有一些其他的东西，比如说牛奶罐啊，或者是农场的这个谷仓这样子。还有呢，那这一页的主角是 cat， 对，那其他它也介绍了 spider、rat、puppy、mouse、bee、bird。那这一页的主角是谁呢？是 horse。那 horse 除了 horse 之外，还有 scarecrow 稻草人、chicken、cat、bicycle、dog。那这一页呢，就是主角是 sheep。bird、beaver、donkey、sheep， 还有 bee。还有呢？这页的主角是公鸡。那这里有 chick、turkey、butterfly、chicken、farmhouse 和 hay。那这页是谁呢？这页是狗哦。Canary、cat、hamster、tortoise、rabbit、fish、ferret。这是什么东西？好。Now you know the sounds of all these animals: horse, rooster, cat, cow, dog, and sheep. I hear little animal friends. Bird, dragonfly, duck, grasshopper, bee. 那这页的主角是 frog。这一页是 monkey。Parrot, snake, snail, koala。这也是大象 antelope, hippopotamus, flamingo, crocodile, butterfly, bird。然后这页是 bird。这是 squirrel, bee, chick。好，弟弟要来玩了吗？好，你帮我按这个，按，等一下，他自己可以。对 ，lion、tiger、zebra、giraffe、meerkat 和 parrot。这个是，哦，这是谁呀？seal， 弟弟要帮我按是吗？好，再帮我按一次。You can do it。哦。原来是这样叫哦。Fish, whale, octopus, shark, walrus, turtle, crab. Now you know the sounds of all these animals: frogs, monkey, bird, seal, elephant, lion. 好。I hear little country animals. 那这是乡村的一些动物。那这页的主角是这个 pig， 那还有谁呢 ？cat、scarecrow、pumpkin、bucket。这页是鸭子 duck、
dragonfly, snail, swan, goose, water lily. 这也是 donkey. 然后还有 dog, ant, rabbit, cow, bee. 这也是老鼠 mouse, bat, cat, chicken, sheep, spider. 还有呢 goat, falcon, cow, buffalo, llama, bird, snake. 最后一页是 peacock. 原来孔雀是这样叫。还有小猪 piglet, dog, horse, chick, worm. 然后呢 Now you know the sounds of these animals. Goat, duck, pig, peacock, mouse, and donkey. 那 I Hear 系列还有最后一本是 Little Musicians， 是小小音乐家的。那我们也来听一下，是一些乐器 ，trumpet。啊，旁边还有 tuba、horn、saxophone， 还有木琴 xylophone、gong、triangle、chime， 还有 maracas 沙铃 bells、tambourine、castanets、cabasa。有些其实我不太，连我妈妈都不太熟。还有这个 piano、harmonica、accordion、flute。harmonica 就是口琴 ，accordion 是手风琴 ，flute 是长笛。还有 guitar， 还有 lute、violin、harp。再来是鼓 ，timpani、cymbals， 还有 bongo。啊，这些鼓名字我都不太熟了。然后 now you know the sound of these instruments: guitar, maracas, drums, xylophone, piano, and trumpet. 好，就是这4本咯。I Hear 系列。还有呢？这页是什么？哦，有铁琴，是不是？还有呢？应该有玩到什么？这个。哦，这个是喇叭，是不是？还有呢？这个是什么？是鼓，是不是？还有呢？中间是不是还有一个没弄到？这个刚才有按到，这些铁琴。然后还有这个是沙铃，对不对 ？maracas， 喜欢这个沙铃。这本叫做《Little Musicians》。是 saxophone， 还有铁的木琴，还有沙铃，还有呢。然后这个每一页上面也都有其他几种乐器的英文，可以顺便一起学。用力按，对，你按到最准的还是。那在后面一页有告诉你说，现在你知道这几个乐器的声音是什么了吗？好，那所以这是 Little Musicians。